Аӡахырҭатә наплакы Мода Текс аԥҵан 1965 шықәса рзы, сынтәа иахыҵит 53 шықәса. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа акыр аиҭакрақәа мҩаԥысит. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Иахьатәи ҳҭыжьымҭа ари анаплакы иазаҳкырц ҳаӡбеит. Ақалақьуаа ибзианы ирдыруеит Аҟәа агәаны игылоу аӡахырҭатә наплакы Мода Текс аӡбахә. Шамахамзар, арахь иаднамгалац иԥшаара уадаҩуп. Амаҭәа аӡахра, абақәа рыҭира, абри ауп хырхарҭас иамоу иахьазы ари анаплакы. Афабрика Мода Текс аԥҵан 1965 шықәса рзы. Асовет мчра аныҟаз ара аԥсҭазаара еилашуан. Аус зуаз рхыԥхьаӡара 700-ҩык рҟынӡа инаӡон. Ахыбра хада анаҩсангьы иҟан афилиалқәагьы. Ауаа ахьынхо иаҳа ирацәаны, вот, иуҳәозар, Маиак, Кьалашәыр, убра афилиалқәа ыҟан нас, вот, ауаа ирзыманшәалан инеины амаҭәа, аҩыҭәа рӡахратәы, ауаа ирзааигәаны иҟан, анҭыҵ абас 200-к рҿынӡа аус руан. Усҟантәи аамҭа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иахьа араҟа ҭынчроуп, анаплакы аиҭаира амҩа иануп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Уажәазы ара аус зуа рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Анкьа еиԥш иахьагьы Мода Текс амаҭәа аӡахра иазкуп, нас еиуеиԥшым абақәа рыҭира. Аҵыхәтәантәи атәы ҳҳәозар, еиҵахара ыҟам. 4000 инацны аба ахкқәа рҭиуеит араҟа. Ростов, Москва, нас иаҳҭаху аба ираҳҳәоит, нас ҳара ҳцаны ҳалԥшааны аба ааҳгоит. Аба иахьа иҳагуп ҳәа ҳазҳәом, вот, аба хар ҳамаӡам, вот, иахьа ҵаҟа нас иара адәқьан ду уанааҩнашылак уи иубарҭоуп, нас, вот, аба ҳамоуп, нас амаругақәагьы иҳамоуп, ибзианы ҳҽырхианы ҳаҟоуп ҳәа ҳҳәаратәы иҟоуп. 100-ҩык рҿынӡа аус руеит, 200-к ааиргьы аус ҳауратәы ҳаҟоуп, аха абри 200-к иааиуа ирызхо аус ыҟам. Арҵаҩы, аҳақьым рлафахәы иацлар, ҳара ҳазыхиоуп, 100-ҩык роума, даҽа 20-к ҳадҳкылоит, 30-к, 40-к аус ҟалар. Италиантәи иааго Гуччи ҳамоуп, Макс Мара ҳамоуп, ахкқәа рацәаны иҳамоуп. Зыхә цәгьақәоугьы ҳамоуп, 4000, 3000, 3500 уҳәа, ус нас ишәҳарбарц ҳалшоит, уажәы ааигәа иааҳгеит, ҩымш-хымш роуп иҵо, даараӡа ирацәоуп. Акиса ԥырдақәа злоу ҳамоуп, аба хлопок злоу уҳәозар еиԥш, убарҭгьы ирацәаны иҳамоуп. Уи фурнитура уҳәозар, рыхқәа аҳәынҵәра инаркны, лентақәа роума, арахәыцқәа роума, арҭқәа зегьы еимадазароуп, убарҭқәагьы зегьы ҳамоуп. Зегьы иурзахәахо, 4000 ирку, 3000 ирку, аха 600 ирку, 500 бжак ирку, изгәаԥхогьы даара ирацәоуп, иаҳҳәап, рыхәқәа бзиоуп, уажә иахьагьы аӡәы илҳәон, ирацәаны ишәымоуп ҳәа, абас ргәы иахәонгьы ирҳәеит, ицәгьаӡам. Еиҳаратәык Урыстәылантәи, нас Италиа уи исҳәахьеит, Емиратынтәи иааҳгоит, Китаинтәи иааҳгоит, Ҭырқәтәылантәи иааҳгоит. Изҳәогьы рацәоуп, Шәача аҵкьыс, Ласкәыт аҵкьысгьы шәара шәҿы иаҳа ахә мариоуп ҳәа изҳәогьы аклиентцәа ҳамоуп. Аибашьраан, ҳәарада, ахыбра ааха аҭан, аха анапхгара уи аиҭашьақәыргылара рылшеит. Хеихагылак рҿы аремонт мҩаԥгоуп, аӡахыҩцәа аус ахьыруа ауадақәа рҿгьы угәы иаахәаратәы ицқьаӡа ҳаамҭа иақәшәо иҟоуп. Иџьоушьаратәы, анапхгаҩы иуада 30 шықәса раԥхьа ишыҟаз иҟоуп. Баҭо Арӡынба уи дазхьааны акәӡам изаанижьыз. Иара излаиԥхьаӡо ала, раԥхьа аусзуҩцәа аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵатәуп, егьырҭ зегьы анаҩсан. Ахыбра аиҭашьақәыргылара шәылшеит хар амаӡамкәа. Иаанхаз шәкабинет заҵәык ауп, изаанхьеи аҵыхәтәанынӡа? Акабинет уаагьы, нас, уигьы аамҭак ҽҳәарак амоуп. Иахьа, нас, 80% рҿынӡа иҟаҵоуп. Аклуб ауп иаанха, нас, аклуб ахыб ҟаҳҵеит ҵыԥх, ахыб ҳаԥсахит, ахыбгьы, нас, аплощадь маҷӡамызт, иҟаҳҵеит. Уажәы сынтәа абри аҩнуҵҟа абри аба, аҩнтәи аба ҳәа иҟоуп, вот убри еиҿкааны профессионалла атиуль ҳәа иашьҭоуп, убри ҳаҿуп азал. Убри ҳалгар, Убри ашьҭахь нас абри адәахьыҟатәи афасад аремонт ашҟа убра ҳхы ирханы, вот, ҳҽазыҟаҳҵап ҳәа ауп. Иааиуа аҩны аремонт ҟазҵо аԥарда рӡахома, ҽакы рӡахомагьы, вот, убри, вот, ирзыманшәаланы, иара иманшәаланы икнаҳатәуп аба. Нас ҳара иҳалшо дырбатәуп, урҭгьы нас абри образец ҳасабла икнаҳаны идурбароуп. Убри ҳаҿуп, нас уаагьы нас аҟәрышь игәы ҳа ҳзыҳәан имаҷӡам, вот, убри сынтәатәи ҳапрограммаҿ иҟоуп. Мода-Текс аиҳабы игәы иаахәаны иаҳзеиҭеиҳәон есышықәсатәи рықәҿиарақәа ртәы, иара хаҭала ахыбраҿы аекскурсиа ҳзымҩаԥигеит. Иаагозар, ҵыԥх араҟа Аԥсны абираҟ аԥызҵаз Валери Гамгиа ихьӡ зху ауада аартын. Асахьаҭыхҩы раԥхьатәи иусумҭақәа ара иаԥиҵеит. Афлаг аԥхьатәи образец, нас, апарламент Аԥсны ишьақәдырӷәӷәеит. Усҟан аҳәынҭқар иҟаз Арӡынба Владислав иоуп. Абра ижәбоит, нас, иара аишьа шыҟоу. Нас анҭыҵ аҳәынҭқаррақәа ҳара ҳаназхарҵоз, Абагаԥшь аҳәынҭқар иҟаз ихаҿсахьа абра ижәбоит. Гамгиа иаԥиҵаз амедалқәеи аорденқәеи, вот, Аԥсны аибашьраан. Ара аҳәынҭқарра символика ҳӡахоит, абираҟ ҳӡахоит, аҳәынҭқаррақәа ҳа ҳазхазҵаз Венесуела, Никарагуа, Урыстәылан, урҭгьы рбираҟқәа ҳӡахоит. Дара, ҳара ҳазхазҵаз, ҳаназхарҵоз аҳәынҭқарра аиҳабацәа иҟаз рсахьақәа абри ижәбоит. Аԥхьа ҳазхазҵаз Приднестровиа роуп, нас Урыстәыла. Уи ашьҭахь нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа. Убарҭгьы, вот, рбираҟқәа абри ижәбоит. Ара ҩыџьа аус руеит, Жьиԥҳа Инесса аус луеит, нас Барцыцԥҳа, ҩыџьа, урҭ, вот, иахьа ижәбо абри Аԥсны абираҟқәа, вот, аныҳәа ыҟоума, атеатрқәа рҿы абираҟқәа ижәбо, Америкагьы игылоуп ҳарҭ абра, нас абираҟқәа ирӡаххьоу аҳәынҭқаррақәа зегьы рҿы иҟоуп, абра иӡахны, дара рышҟа иаҳшьҭхьеит. Венесуела, Никарагуа, Вануату, Приднестровиа, Науру. Амаруга ҿыцқәа ыҟоуп абра, ари нас иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп, Австралиа иҭрыжьу амаругоуп. Абри, абарҭ ашәҵатәаҿы Аԥсны аҭоурых зҳәо асахьақәа фотосахьала анызҵо абри амаругоуп. Уажәааигәа иаҳгеит, абри ҿыцны иҟоуп. Ну, Аԥсны ари аҩыза аҟаӡам. Ари уа Аԥсны, ари уа ыҟаӡам. Нас абна иҟоуп амашьына, афлаг ассақәа хәыҷқәа злаҳӡахуа абарҭ ижәбо. Уигьы абри електроникала нас убас ичаԥоуп. Асахьа иҭухуа иара иаӡахоит. Иаӡахоит, убас иҟоу амашьына ауп, Бельгиантә иааго амашьыноуп. Анаплакы аиҳабырагьы аусзуҩцәагьы излаҽхәо акы акәны ирымоуп аԥсуа милаҭтә маҭәа ахьырӡахуа ауада. Уи иахәҭоу маругала еиқәыршәоуп, иӡахуагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Ауаҩы дааины акаби иӡахыр иҭахума, акәымжәы иӡахыр иҭахума, ахҭарԥа, ахылаԥарч, аимсы абри аԥхын иушьуҵаша убригьы лылшоит, зӡахо лоуп абри Џьынџьал-ԥҳа. Даараӡа имаҷымкәан илыдылкылоит ауаа, лара, нас, амаҭәа, аԥсуа амаҭәа милаҭ аӡахра ауп абра аҭыԥ ҳахьыҟоу. Диана Џьынџьал-ԥҳа ара аус луеижьҭеи абар шьҭа 20 шықәса ҵуеит. Уаанӡа аус лухьан Тҟәарчал, Очамчыра. Лажәақәа рыла, аԥсуа милаҭтә маҭәа аӡахра мариаӡам, аха аинтерес аҵоуп. Еиҳараӡак, нас, ахацәа рмаҭәоуп иаҳӡахуа. Ну, ахәыҷы инаиркны ду иаанӡа, абырг иаанӡа, зегьы рхы инаркны ршьапаанӡа еилаҳҳәартә еиԥш, аҭагылазаашьа ҳамоуп. Иаҳӡахуеит, азаказқәагьы есыҽынгьы иҳамоуп уҳәартә ауеит, иуҳәар. Ҳаҿуп, иаҳдыруа. Ну, рхыԥхьаӡара рацәоума? Ирацәоуп, иааиуа? Ирацәоуп. Аныҳәа мацара акәӡам, ус, нас, есымшагьы, есыҽны иршәырҵашагь. Аӡахҩы-амодельер Есма Ҷлакәуаԥҳа аус луеижьҭеи ара 11 шықәса ҵуеит. Лара лнапы иҵылхуа рхыԥхьаӡара еиуеиԥшым. Илӡахоит аԥсуа маҭәақәа реиԥш ҳаамҭазы ауаҩы иныҟәигашагьы. Еиҳарак лгәы иақәшәоит ашкол аушьҭымҭацәа рзын ацкы ԥшӡақәа раԥҵара. Ана ҭаҭеразоуп. Ҭеразоуп, аиеи, нас аҭеразы ҭусҭа ӡахҩуп. Ӡахҩуп. Аиеи. Уи антәи аԥсуаа ишырҳәоз ауп. Ааи, нас. Аҭеразы. Уажәы ишԥарҳәо? Уажә ҳаамҭазыҳәан амодельер ҳәа иаҳҳәо, амодельер иагьиӡбоит, иагьԥиҟоит, иагьиӡахоит ихала. Еиҳарак иаҳкуа иахьатәи аамҭа иақәшәо амаҭәоуп, аха абыржәы ибжьагалан иҳамоуп акәашага маҭәа, абар ушьҭа мызкы инеиҳаны ҵуеит иаҳкуижьҭеи, иахьа уаҵәы ихҳаркәшоит ушьҭа ҳус. Саҿуп 13-тәи. Ҳаркәшоит иахьа, 13-тәи сгәы. Ааи, абас зегьы ҳара иҳамоуп, иааиуеит, нас ахәаԥшцәа идҳарбоит, иалаҳхуеит ирҭаху, ҳалбаауеит, ҵаҟа ирзалаҳхуеит, абақәа ракахкы иҳамам, акгьы аӡам, ирзалаҳхуеит, ҳнатәы анҵыхра ҳалагоит. Есыҽнытәи амаҭәа шәалацәажәозар, уи дасу икаамеҭ ицәгьоугьы ауп, ицәгьамгьы ауп. Дасу ииҭаху еиԥш, имаҭәа игәы иақәшәо ииҭаху ииҳәо еиԥш. Сара еиҳарак аӡахра бзиа избон ахәыҷқәа рымаҭәа, ахәыҷқәа рымаҭәа. Аха уажәы убри аҟара аинтерес зҵоу амаҭәа аӡбара иалагеит, абарҭ аушьҭымҭацәа роума, ма ачарахь ицо уаа роума, что еиҳаракы аинтерес аҵало иалагеит аду имаҭәа. Аҟазацәа реиҵааӡаразы Мода-Текс аҿы иаадыртит аҳәса хәыҷқәа аӡахышьа ахьырҵаша акурсқәа. Есышықәса аҿар рыдыркылоит, жәымзы инарзынаԥшуа иазыҟарҵоит. Иахьазы араҟа 24-ҩык аҵара рҵоит. Аӡахышьа аҵара анаҩсангьы адыррақәа реизырҳаразгьы иҟоуп алшара. Зҵара хыркәшан аусуразы иаанхарц зҭаху аҭыԥан аусурагьы ирыдыркылоит. Анаплакы аиҳабы иажәақәа рыла, есааира араҟа иаԥырҵоит еиуеиԥшым аусурҭатә ҭыԥқәа. Есышықәса хәба-хәба ҭыԥ ракәзаргьы, иҿыцу ҟәшак аадыртуеит аусура иазыхиоу рзы. Университети ҳареи нас вот ҳаидҳәалараҿы иҳахәоит, вот дара рҿынтә иаауа апрактика ихысуа рзыҳәан абра аметодика ҳасабума, амаругақәа роума, нас арҵаҩы Москвантә дыҟоуп, абра аамҭала ҳа ҳҿы аус зуаз арҵаҩы дыҟоуп. Аамҭала убри лыбзоурала еиҿкааны иҳамоуп абри ижәбо, нас Москва ҳцаны, нас абри еиԥш иҟоу ихдырҵоз ҳахәаԥшны, 30-ҩык рҿынӡа убас иҟоуп апотенциал, аҳәсахәыҷқәа аҵара ахьырҵо. Нас аус зуагьы абри ирымоу рҟазара иахьацырҵо, ҩымз-хымз абра малаҳа идҳарҵоит, убас вот ҳара ҳзыҳәаноуп, ҳара ҳзыҳәан, нас уажәы ақалақьқәа Тҟәарчал, Афонынтә иаауа аӡәык-ҩыџьак роуп, урҭгьы нас идҳарҵоит. Актәи аетап аӡахра. Аҩбатәи аетап амодельер. Асахьаҭыхҩы амодельер, уи шықәсык инеиҳаны уадхалоит. Аӡахҩы фымз рҿынӡа иҟоуп, нас вот ҩбаны иҟоуп аҟәшақәа. Есышықәса иҳадҳкылоит, нас ара аус зуо, амни ирымоу рҟазара ацҵара ҳәа вот абраагьы вот иахысуеит, вот урҭгьы мызкала ҩынтә-хынтә иааиуеит. Ари ҳа ҳзыҳәан, абри абратәи афабрика азыҳәан ҳаԥхьаҟа аус зураны иҟоу аҿар идҳарҵоит. Ари уажәы анҭыҵ ацараарақәа мариаӡым, ҳара вот иаҳӡбеит, абра Аԥсны аҭыԥаны иманшәалоуп анацәа абацәа рзыҳәан, даргьы аҵара зҵо рзыҳәан, абри ус иаҳӡбын, ишыжәбо еиԥш вот иааҳарҭеит. Зегьы ибзианы ишәгәалашәоит шықәсқәак раԥхьа амодельерцәа иаԥырҵоз ацкқәа дырбара шымҩаԥысуаз. Уи атрадициа уажәазы имыӡӡеит, аха даҽа формак аанахәеит ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Ҳаҟәыҵны ҳаҟаӡам, ҳара есышықәса аԥхынра аҳәынҭқарратә библиотекеи ҳареи иҳабжьоуп аиқәшаҳаҭра, дара есышықәса имҩаԥыргоит амҳаџьырра амҩаду аҿы Аҟәа, амшын аԥшаҳәаҿы, вот, убра ашәҵатәқәа ҳара, вот, ашықәс иалагӡаны иреиӷьны иӡаху амодельерцәа есышықәса убри аԥхынра, акәыркшора ааноуп иныҟәо убри ахҭыс ҳара ҳалахәуп, идҳарбоит. Адәахьыҟа идәылҳгеит нас, уаанӡа нас атеатраҿы идҳарбон, афилармониаҿы, уажә афилармониаҿы, атеатраҿы ашәаҳәацәа дуқәа ҳзаауеит, урҭ аҭыԥ раҳҭеит. Ҳара адәахьыҟа аԥшаҳәа ашҟа ҳцеит, убри идҳарбоит есышықәса аҳәынҭқарратә библиотекеи ҳареи. Аԥхьаҟа ргәы иҭоугьы рацәоуп анаплакы анапхгара. Аԥшьбатәи аихагылаҿы иҟоу аклуб еиҭашьақәыргылатәуп, ахыбра адәахьгьы аремонт азутәуп, урҭ зегьы азгәаҭаны ирымоуп. ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп. Убри аныҟаҳҵалакгьы, нас ажәытәан ишыҟаз еиԥш, ахәыҷқәа абри аҟазара злоу акәашара, ашәаҳәара, нас аконкурсқәа, ажәытәан ари имҩаԥаҳгон, аконкурсқәа, нас ашәа зҳәоз еҵәаџьаа, убарҭқәа ирхырҳәны убри ҳалагап ҳәа убас апланқәа ҳамоуп ҳаԥхьаҟа. 2020 шықәса рзыҳәан иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа зежә иааиуеит. Уи аклуб дууп, уа нас иаҭаху рацәоуп. Нас адәахьыҟагьы ари аиҿкаара аҭахуп. Нас аԥара амамзаароуп, нас уажәы аекономика ишьҭыҵра, нас убри ашьҭахь, нас 20 шықәса рзыҳәан иҳалшошәа, вот, планс ус иҳамоуп ҳарҭ. Анаплакы аиҳабы итәы ҳалацәажәозар, уи араҟа аус иуеижьҭеи 32 шықәса ҵуеит. Далгахьеит Киевтәи иласу ааглыхра атехнологиатә институт. Аамҭак азы напхгара азиуан ауааԥсыра рыбзазаратә маҵзура ҳәа иҟаз аминистрраҿы аҟәша. 1987 шықәса рзы Мода-Текс еиҳабыс дахадыргылеит. Иара инапы злаку аус бзиа ибоит. Иусура анаҩсангьы акыр шықәса дазҿлымҳауп Ҭырқәтәылатәи ашьапылампылтә команда Бешикташ. Ахәмаррақәа анымҩаԥысуа, излауала ибжьаижьӡом. Усҟан акоманда иазыҟазҵоз аԥсуа Сулейман Циба ҳәа ҳџьынџьуаа акоманда аиҳабыс даман, убра отельк аҿы ҳаибадырт. Ҳаибадырын, убри инаркны гәыблырас ишьҭаҳхит, акоманда ианыхәмаруа убрахь ҳанцо ыҟоуп. Ҵыԥх Европа Кубок азыҳәан Москва ихәмаруан, уа ҳцеит, Локомотивааи дареи хәмаруан, убра ҳаҟан, астадион аҿы 1-1 ҳаихәмарт, Москва. Нас аҩбатәи асра Истамбул иҟан, уаагьы ҳцеит, уаагьы 1-1 ҳаихәмарт. Убас нас ҳазҿлымҳауп, акоманда аныхәмаруа, асабшеи амҽышеи ианыхәмаруа абра, нас афан-клуб ҳәа иашьҭоуп, иахьа нас иаԥҵаны иҳамоуп, 30-ҩык рҿынӡа ҳџьынџьуаа ҳаизоит иара акоманда аныхәмаруа. Аҷкәынцәа уаантәи иааз ҳџьынџьуаа аҩызцәа ыҟоуп, нас ара иара ателехәаԥшра уаатәи аканалқәа зго Ҭырқәтәылантәи иааз аҷкәынцәа ҳҩызцәа рыҩнаҿы ҳцоит, уара ҳахьахәаԥшуа аҭыԥқәа ҳамоуп. Нас ахәыҷқәа еизго акоманда Аԥсны ахәыҷы Цәеиба ихьӡ зху акубок, вот, дара ари исасцәаны иаҳҭан, ихәмаруан Бешикташ ахәыҷқәа, актәи аҭыԥ ргеит, акубокгьы ргеит. Усҟан акомандақәа хәмаруан, нас Терек Грозный иҟан, Анжи иҟан, Махачкала, нас Краснодартәи Кубань иҟан, ҳара ҳкоманда ыҟан. Актәи аҭыԥ Бешикташ ааиргеит, дара ахәыҷқәагьы абра рсахьа жәбоит, актәи аҭыԥ згаз. Ари Сулейман Циба иоуп, хадас акоманда даман, еицырдыруа Ҭырқәтәылан Тайфур ҳәа усҟан ихәмаруаз, абри иоуп. Ари ҳаклуб аемблемоуп, аклуб Бешикташ Аԥсны иҟаҳҵаз. Абри ижәбо, абра фан-клуб Бешикташ, ара город Сухум ҳәа, абри ижәбо. Бзиа ашьапылампыл бзиа жәбоит. Аинститут ҳанҭаз ҳасуан, ашкол аҿы аҵара анаҳҵоз ҳасуан. Нас ари ҳа ҳкомандоуп, аԥсуаа, акоманда анышьақәдыргылоз аԥсуаа ивагылан аҳәынҭқар. Аҭырқәа ҳәынҭқар иоуп, нас, ари 1903 шықәса рзыҳәан. Ҳара, вот, иахьа ԥыҭҩык ыҟоуп Ҭырқәтәылангьы Аԥсны Бешикташ аныхәмаруа имыцәо ауаа ҳаҟоуп. Абас ауп ишыҟоу аӡахратә наплакы Модатекс иахьатәи аԥсҭазаара. Уи хымԥада аԥхьаҟа еиҳагьы еиӷьхоит ҳәа игәыӷуеит анапхгарагьы, аусзуҩцәагьы, аҭааҩцәагьы.